Malawi Today. Moni onse muli bwanji? Ine ndili bwino kwambiri. Pepani kuti tachoka kutali, ndekuti tafika kuno usiku, koma tachoka kutali kwambiri. Tachoka ku Mangochi nde taima malo 6 or 7, koma ndikuthokoza kwambiri kuti simunakhumudwe, simunatope, mwatidikira. Ndikulezewa kwambiri. DPP oye! Monga mukudziwa, okay, andisalankhule for one minute, anyamata wanga asogo akuuzeni mmene muzavote next Tuesday. Dr. Ben Phiri. DPP woye! DPP woye! Tatopa ndi kuzizika, si choncho? Tifuna atata lomboma, si choncho? Ndiye timvane izi. Choyamba, kaya chovotera chanu chinatayika, koma siku lovota mupite malo ovotera akakulolani kuvota. DPP woye! Tingokumbutsananso kuti kuvota anasintha nthawi. Poyamba timayamba 6 mamawa kutseka 6 madzulo, pano akuyamba 6 mamawa kutseka 4 koloko madzulo. Ndiye chonde tikalawire mmamawa, osakapita atatseka 4 koloko. DPP woye! Komanso tikakafika apo, tachiona chikuoneka mmwambachi, mapresidents athu ayika malo amodzi, malo ochonga ndi ang'ono. Ndiye tikaonetsetsa kuti chonga chathu chikangokhala m'bokosi, chisakatuluke. DPP woye! Akufuna chikatuluke cholinga voti ya dada asaiwerenge. Mulola? Osaziwa kulemba kainki pang'ono kumangodinda kuti dindu, zotheka eti? DPP woye! Komanso ena obera anamisa kuti azikakupatsani ballot paper yoti ili ndi inki kale, cholinga mukakachonga asakaivomere. Mukakaona kuti pali ballot yochongachonga kapena ballot ya inki, mukayikane, akakupatsani yabwinobwino. DPP woye! Zikomo kwambiri. DPP oye! Mwamva zimenezo, eh? Ndimukauza anthu kumuzi, makamaka achikulire, makolo, mukauze ndithu kuti ang'ang'ana chimanga 4 basi, eh? Ndi mabokosi awiriwo, bokosiyo basi, kudinda kapena kuchonga. Tamva zimenezo? DPP oye! Koma nonse muli ready pa Tuesday? Ndani amene ali ready? Aliyense, aliyense ali ready? Pafunika aliyense akavote kuti tisinthe zinthu zimuno zizovutazi kwambiri. DPP oye! Dziko lino lili pa chipsinjo choopsa, dziko lili pa mavuto oopsa, ndipafuna kuti tisinthe. Ndi chifukwa chake ndinavomera kundimanso, chifukwa ndifuna ndipulumutse dziko lino. DPP oye! Komanso ndifuna ndisinthe dziko lino, kuti sintho mmene dziko lino limayenera. Chifukwa chake ndinavomera ine kudziwa kachiwiri. Tatamba zimenezo, eh? Choncho tili mapulogalamu osiyanasiyana ambiri tikubweresani. DPP oye! Mwanga manifesto yathu ikubwerayi, tikhala ndi sukulu ya ulere. Zidabwera zimenezo, eh? DPP oye! Tipala zero za ulere, komanso tisintha mmene timayendera boma, kuti ndalama zichoke ku Lilongwe zipite mmadera, kuti DC yonse ikhale ndi bajeti, azipanga zawo, kakufuna kupanga sukulu, kakumanga nyumba kaphunzitsi, kamisewu, kachanchani, komanso kuwalemba anthu a m'mudzi momo, kuti anthu apeze mwapala ntchito. DPP oye! Imeneyo ndi plan yathu imeneyo. Komanso Blantyre, munganena kuti Blantyre ikusika pansi. Ife tikabwera Mulungu amawa, mapulogalamu onse amene atofera kuno ku Blantyre kupita ku Lilongwe abwera ku Blantyre. DPP oye! Go back to Blantyre, kandi maka kandi maka abwera ku Blantyre kunonso zimenezo, kuti Blantyre ipite pasogolo, ikhale commercial city. Zimenezo tichita, pakuti tonse tichite zimenezo. Chenche ndikuti tizavote tonse, tigwirizane. Sindifuna kuti tikhalenso voti yachiwiri ayi. Tikalowa yachiwiri, ndikuti akatibera, azapasa ndalama zosiyanasiyana. Itu aindalama zambiri zina bazija, aindalama zambiri. Tifuna kuti win voti yoyamba yokha basi, kuti win voti yoyamba yokha basi, yachiwiri. Choncho akuti nthawi yanga yatha, koma ndiwosangala kwambiri kuti wabwera kuzandiona. Tonse tikoma Tuesday kuyambira 6 o'clock. Choncho Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Amene amene akuti walandira atati pano imike chala mwamba. Atati waye! DPP waye! Asaka waye! Ife tonse.